Mira, te grabo un vídeo porque me ha dicho Iván que hagamos un vídeo así, vale, mira. Mira. Tiene pelos, yo creo que esto es de animal o algo, porque... Y mira, ¿ves por dentro? Mojada. Mojada y con pelos, que no sé si lo ves, a ver. A ver, este pelo que hay aquí, si se ve, ¿veis? Bueno, para que lo sepas, no sé si quieres hablar con ellos, pero... No, pero si es que mira aquí, si está todo lleno de pelos. No, pues aquí es exagerado. Si está todo lleno de pelos.